Vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Chiaragire chinsa isano na ibere igoro chierituko rigare Jumapili chitariki 25 na emo motienyi 10 omwaka bwa 2025 mugasomia mwanchwa omori wa Getembe TV nokoegena kwane buna kwabere gokobwatia miroberi yonsi korwa bwagakiete goikera chinsa echiga nabo kwanyayorera amaseseni amange ayo abere gakorurukiwa negati emirobero gose ebipindi biabere bikogochera ase embeo. Bono ekiongachi osekere chiaragire chinsa isano na ibere ngoika ase emesa ekionga ngoretere amaye ase enchera y'obweng'e inche nkoro gwa Catherine Nyabuga Kevin Ongeri kore studio yakabe nero kwaneke buna chibichechi na mario ngoikera chire ase enchera ere y'obwekeranu karanso eke obe naintwe goika omwerio. Na togochaka mowaziri bwa echisemi omosike Julius Migosi Ogamba nigo agendereire gokwanera ogochaka kwa amatemo amanene a KCSE y'ekerasi keria gia 12 amatemo a KPSEA nabo igo amatemo aria a KCSE rituko ria ankio bene. Gokwana korwa ase ekanisa ya Adventista ya Nyagesenda egotoka ebunge ya Kitutu Chache North ekaunti ya Kisii Migosi nigo aererete buna omwaka oyo iga nigo omobaro omonene bwa aborokigwa oroikaranse ase amatemo aywo ang'e ase aborokigwa chimilioni isato nuguta inye barakore amatemo aywo. Ensemo yende omosike Ogamba nigo aragete ebiara na gokurera baria barachie korenta obong'ainereria ase amatemo aywo na gotebanire buya aborokigwa abwo baegwe chingaki chinyororo baikaranse amatemo abo ase enchera ere engiya banyore amarks gose egrade keri baranyore na eserekari nebarobire gose nebabange ase barachie kogenda. Watoto wetu wameanza kufanya mtihani wa 2025. Watoto wote wale wanafanya mtihani Kenya hii kutoka primary, kutoka junior school kuingia form 4 wote ni milioni 3.4. There are 3.4 million children doing exams in Kenya this year. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao, watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali msikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Msikubali kufanya maneno ya illegality yoyote ama irregularity yoyote katika kufanya exams ya mwaka huu. Ningependa na naomba muache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared, na ile grade mtoto atapata ndio yake. Ndio vile tunataka kama serikali, ile grade mtoto atapata, tutapangia huyo mtoto kufanya maneno ingine hata kama grade yake ni ya chini. Ikiwa ni mtoto anatoka form 4, kama amepata grade ya chini, ataenda kwa zile tertiary institutions zingine kama TVET na zingine. So hakuna haja muende kufanyia watoto mabaya ya malpractice kwa sababu mnawaharibia maisha yao. Na ukipatikana Ukiengage in any malpractice or irregularity, kwa sababu tumeelezea watu vile inatakikana kufanywa, sheria itachukua mkondo yake na utafungwa. Na ukifungwa usikuje kulilia mtu yeyote, awe member of parliament, awe mtu yeyote kusema umeonewa, kwa sababu ukishikwa hapo hapo mahali umeshikiwa ndio unaandikishwa statement ya kusema ni makosa gani umefanya. So tafadhali tukue macho na mripoti visa zozote ambao mnaona labda iko mtu anataka kudanganya watoto. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana wazazi? Mwambie watoto serikali iko tayari kuwahudumia kwa vyovyote. Tutigarite ase kanisa ya Nyagesenda gotoka ebunge ya Bugetutu Banut abarai ao korwa Kenya Kwanza bagenderere komochia abarai na abanesiasa abagochecherea ogokwa komo Prime Minister omokoro Omosike Raila Odinga. Bakorawa n'omwaziri w'ekisemi Omosike Migosi Ogamba, mubunge w'ekitutu kya North Omosike Japheth Nyakundi na omujumbe w'omocharo Omosike Sabina Chege nigo bagendereire komorera Raila na gotebanere buya Raila aebweske naboigo esiko naboigo ekiama gia ODM ekegima gesikwe n'abantu basike eamate yaye yonsi. Vile mmeelezewa, tumepoteza kiongozi wetu ambao alikuwa mbele sana kwa maneno ya governance. He is a person who wanted democracy in this country. He wanted integrity in this country. He wanted accountability in this country. Na tunasema pole kwa sisi wote na vile vile kwa familia yake. Lakini pia the most important thing that we can do in respect of the late Honorable Raila Odinga is to advance, the very beliefs, the very many aspects of his life that he believed in, being democracy, good governance, accountability, na tumalize maneno mpaka ya corruption katika nchi yetu. The father of democracy, the father of social justice, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa majirani wetu tunawaambia pole sana, pole na pole sana. Sisi kama Wakisii tunajua tumempoteza baba. Tunazidi kuwaombea ili Mwenyezi Mungu awafariji, awape nguvu na awape hekima na muweze kukubali. Familia ya Aida Odinga tunasema pole sana. Lakini hata tunaposema pole hizo, tunataka kuambia wale wengine ambao wanataka kuharibu kile chama cha ODM, wanataka kuitatanisha, kuipasua mara mbili. Hatuwezi kubali, kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa anataka chama cha ODM kiwe pamoja, wafanye kazi pamoja. Mnajua tulimpoteza baba Raila Amolo Odinga, na tukaa kule tukafanya mazishi na Kenya yote imeomboleza. Na ningetaka kuambia hata mkisikia matamshi ya watu wengine mwenda wazimu wakiongea, mnawachana na yeye, kwa sababu sisi na pahali jamii yetu imetoka tunaheshimu Wakenya wote, haswa pia wale ambao wametuacha na wamefanya kazi ngumu katika hii nchi ya Kenya, tunawaheshimu. Tuendelee kuombea familia ya baba Raila Amolo Odinga. Mugavana bwe kaunti ya Kisii Omosike Paul Simbarati oyo igoro omokonyi bw'omorai ase ekiama gia ODM nigo ainekeire abakenya buna ekiama ekio tikegokwa na nigo kiragendere koba egetung'u kegima. Simba nigo atebete bono bachakire gochengera obogima bwa Raila obwamenyete ase ense yeiga. Gokwana korwa Bondo, Simba nigo airerete buna morai bwense Daktari William Samoei Ruto nagendere gosira ekiama ekiama ekio ase arwete okoboria gochia ase omorai bw'ekiama keria kia Wiper omosike Stephen Kalonzo Musyoka Naboigo omorai bw'ekiama gia Jubili, omorai nabo Uhuru negati y'abarai bande abwo bachagetie ekiama ekio gia ODM nere buya bakebwatisie. Naboigo asererete buna obochori bore bosio bw'omwaka 2027 ekiama ekio nigo kerache gosoa ase eserekari. Naitwa Simba Arati, gavana wa Kisii na deputy party leader wa chama cha ODM. Nimesema tumetoka Bondo kupeana pole kwa mama Aida, na nimesema kwamba sasa tumeanza celebration za maisha ya baba aliyoishi hapa duniani. Tumesema kwamba baba aende salama na chama cha ODM kitasimama imara. Eti oh, kuna watu watauza chama oh, hakuna. Mimi kama deputy party leader tumeambia William Ruto, Mheshimiwa William Ruto, tumemwambia yeye alikuwa katika chama cha ODM, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hata Kalonzo walikuwa ODM. Tunawaambia kuwa kumpea heshima baba wao wakuje kutoka pale, tujiunge pamoja katika ODM, tupeane katika 2027. Chama cha ODM lazima kishinde kura 2027, ndiposa baba atubariki tukiendelea mbele. Kisumu, mko tayari? Hebu nisikie ODM. ODM. Kwa hivyo tuna hii wimbo inasema kwamba mimi mnikubalie tu niomboleze, nikisikia kwamba baba come home, Jacob come home, ilikuwa ni kwe na yeye kule ng'ambo akitibiwa. Naomba tafadhali tuombee jamii hiyo na familia ya baba Raila Amolo Odinga. Vijana oye! Togenderete korigereria siasa anene mono ekiama ekio gia ODM chinkwana igoro enchera ekiama ekio gia ODM kera igoro enchera ekiama gia ODM kerabwatie anene mono ase obochori bore bosa nigo chigenderete gosara ime yense maiga y'omorai bwa ekiama ekio omosike Raila Odinga gosiria obogima. Gati ababwatani nabo iga bare korwa ekiama ekio nigo bagendereire korokia chitobauti chiabo igoro y'oborai gose oboteneneri bwa ekiama ekio na buna ning'o orachie korurukia ebendera ya ekiama ekio ase obochori bore bosio bwa omwaka 2027. Omojumbe bwa Alego Usonga omosike Samuel Atandi nigo akwanire maiso marore buna ekiama ekio nkeri tayare gosokia omorwanereria bwa ekerogo kia oborai bwense ase obochori bore bosio bwa omwaka 2027 na ribaga riaye ekiama ekio nigo kerachi komobwatesia omorai bwense omosike Daktari William Samoei Ruto ere koenekia buna nkobware chikura gose nkorare Kenya ase entunde ende ya kabere. There are a few leaders in ODM who have claimed that when before Raila Amolo Odinga passed on, that he did not endorse President William Ruto, and that the ODM party should be able to field a presidential candidate 2027. I want to challenge those leaders because from where I sit, there is nobody in ODM who can run for president as at now, because Raila Amolo Odinga did not prepare anyone to run for president. If there's a leader there who thinks he can run for president, come out and also tell us whether you have capacity to defeat President William Ruto. Some of these leaders who are claiming that Raila Odinga did not say we endorse Ruto, they are tiny, small leaders. Some of them are still even using diapers. And they are here talking and claiming that they can challenge President William Ruto. ODM is not ready to run for presidential candidate in 2027. The party is not prepared to field a candidate. And that is why we are saying that William Ruto is a former member of ODM. We have gone back to our former members to help us rejuvenate ODM. And I can assure you that because I talked with the president, when I was doing the last budget, the president called me and told me that I must ensure that I give political parties enough funding so that they can be able to operate. And those political parties know very well that this budget has a lot of money for them. A person who is asking me to put more money for political parties is not the person who wants to bring down political parties. Because I heard some people saying that President Ruto wants to bring down political parties. That is not the case. So let it be very clear that there is nobody in ODM who can run for president and defeat President Ruto. So we are very clear in our mind. And if you think you can run for president, you will not use ODM, use your own party. Who say that if ODM is going to sign a coalition agreement with President Ruto and that they are going to exit, will you please exit? Exit yesterday. We have so many leaders who can fill your, who can fit in your shoes. Yeah, I warned some of them. I warned last month that we have many other leaders who can be Secretary General, who can be what. So if you think Ruto is very bad, don't wait, because members of the ODM party across the country, from Mombasa, Kakamega, Bungoma, Luo Nyanza, Nairobi, we are ready and we are going to fight for William Ruto to become the next president of the Republic of Kenya. Togo suka busina toche okora munachie bino monene omokoro omosike David Maraga oyo orache korurukia ebendera y'ekiama keria gia UGM gose United Green Movement nigo achakire koigora chiabisi chi'ekiama ekio ase chinsemo ne chikaunti ao meyense ya Kenya gokwana kora Malindi egotoka ekaunti ya Kilifi. Maraga nigo amochetie serikali ase emirobero yaye ao na koboria abasae babwate chikura ase obonge eri bache kumwakira chikura buno omorai bwense ase obochori bore bosio bwa omwaka 2027. Maraga nigo akorete koboria abasae tibang'ainwa na besa chinde ase gwakanwa chibesa eri banyare gwakera onde bwensi chikura. Sheria inahitaji kama muko party muwe na ofisi kuwa na ofisi chache kabisa, at least 24 offices in the country. Hiyo ni kusema zaidi ya nusu ya makaunti yote ya nchi yetu. Tuko sasa, amini hii ofisi itakuwa ya 24 na tunaendelea kufungua mengine katika pahali mingine ndio tumukie wananchi. Yangu tu ni kusema ya kwamba mumeona nchi yetu iko wapi. Mumeona vile mambo inaendeshwa nchi yetu. Vile ufisadi inaendeshwa nchi yetu. Vijana hawaendi shule, hospitali ndio hizo zimesimama, daktari wanagoma, lecturers wanagoma, SHA imeshindwa. Sasa mambo imeharibika. Na sio kwa sababu hakuna pesa ya kufanya hiyo, ni kwa sababu pesa imeibiwa na imechukuliwa pahali ingine badala ya kupelekwa huko. Kitu nataka kuhakikishia ni kwamba mkinipatia nafasi tutarekebisha hayo mambo. Pesa ya serikali itatumika kulingana na vile inatakikana kutumika. Ili hata wale investors wanataka kuja wakuje waanze biashara hapa, ndio nchi yetu vijana wawe na kasi. Vijana kitu nataka kuwaomba, tafadhali mjiandikishe. Yule ambaye hajaandikisha, nyinyi mmejiandikisha, lakini muko na ndugu ambao watajiandikisha. Zungumza na wao wajiandikishe, wakuwe na kura, ili siku ya ile ya kura tupige kura. Na kitu ingine tafadhali, watu watakuja hapa na pesa, akupatie pesa, lakini fikiria huyo mtu kwanza, hiyo pesa ametoa wapi? Sio yake. Mjue kwamba hiyo pesa sio yake. Hiyo ni pesa amewaibia, anakuja hapa anawapatia, mnampigia kura, tunaendelea kuwa pahali hapo hapo hapo. Tunaendelea kuwa hapo na zaidi hata tutaenda chini. Msikubali kudanganywa na pesa kidogo, shilingi 500, shilingi 1000. Hiyo 1000 itakuja kukusaidia nini? Hakuna. Mchunge msiuswe kwa shilingi 1000 au shilingi hata 500. Chitaika 15 na ibere chia butokire igoro echinsa isano na ibere chia bono mobaso mwancho muregereria nara yokoro kiunga chinsa isano na ibere ase enchera ya obong'e chikoraga 10 ninchikwira naga iga nkoretera yomo nayende ase enchera ya obong'e boigo twara oboregereria borobia. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ecompany namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganirie erangi yiga ase eduka yiga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ayonsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Inee! Kwabeire gokorera ase engaki entambe, gose nigo kwarwarire na gosaria enibo enyinge? Aha! Bono tokwa omoyo. Enyagitari ya World Health Centers nero richibu riao. Nyora ng'a nonyore obogwenia bw'amarwaire amange, buna amarwaire y'esukari, amarwaire y'enda, amarwaire y'omogongo, na ayande amange. We call your prostate. Eye noborwaire bwasumbuire abagaka engaki abagaka sana. Oborwaire bw'esukari, what we call the genesis of diabetes. Ng'aki oborwaire bw'esukari bogosoa omobere ogo ime. Hypertension noborwaire ekero amanyinga akogenda igoro ase omobere. Worldfit itosomete chinchera isato chi'okorwaria amarwaire. Enchera entang'ani itosomete egento ng'a conventional medicine, yaani obonyagitari obwa.